Moien, mäin Numm ass Annick a mir spillen haut Fësch fänken. Dëst Spill spillen ech mat menger Schwëster an ech erklären iech lo wéi et geet. Also do ass d'Startlinn, do wäerte meng Schwëster an ech hannendru stoen an jeeweils huet jiddereen een Eemer. An dann hu mer hei déi aner Säit hu mer den Aquarium mat all de Fësch. Et sinn zimlech vill Fësch déi am Aquarium sinn an et geet drëms datt mir all déi Fësch fänken, also ass sou laang d'Spill. Wat och nach wichteg ass ze soen ass datt mer hei een agegrenzt Feld hunn wou d'Fësch dra sinn, also dierfe mer och net wa mer gelaf kommen an den Aquarium dra sprangen fir d'Fësch ze fänken. Dat heescht mir mussen ëmmer ronderëm sou ronderëm lafen. Fir e Fësch ze fänken, wann e méi wäit fort läit. Deen, déi herno déi meescht Fësch huet, deen huet gewonn. Also geet elo dodrëms, ëmmer vun der Startlinn sou séier wéi méiglech heihin ze lafen, ëmmer just ee Fësch ze fänken an net puer mateneen, well déi ginn hei mat dësem Magnéit gefong, an dann direkt zréck ze lafen, de Fësch a säin Eemer ze leeën an da rëm zréckgelaf ze kommen. An da kucke mer elo wee gewënnt. Fir dëst Spill braucht der eng Aangel. Dat geet zum Beispill ganz einfach fir selwer ze bastelen mat engem Aascht, mat enger Schnouer an dann am beschten e Magnéit drun, fir datt et och gutt hält wann een d'Fësch fänke wëll. Also muss een och ëmmer op de Fësch ee Magnéit drop man. An dann d'Fësch déi kann een och selwer bastelen, wou een kann faarweg Blieder huelen, och normal Blieder, also wäiss Blieder. Dann kann een d'Fësch och nach umolen. Datt een direkt gesäit, datt et Fësch sinn. A fir dës Spill brauch een och nach zwee Eemeren, wou een d'Fësch dann dra mécht, wann ee se gefong huet. An dann als Startlinn hu mir zum Beispill e Sprangseel geholl. Mee wann et zum Beispill am Haff spillt, kann een och mat Kräid eng Startlinn zum Beispill zeechnen. An dann. Fir den Aquarium anzegrenzen hu mir zum Beispill 4 Steng geholl. Natierlech kann een och iergendeen anert Material huelen fir den Aquarium anzegrenzen. Also meng Schwëster an ech si lo fäerdeg mat spillen an des Kéier hunn ech gewonn, well ech hunn 18 Fësch gefong an hatt huet 17 Fësch gefong, also bal d'selwecht vill. Fir dëst Spill ze spillen muss een vill bastelen, mee et ass ideal fir an dëser Zäit, well dann ass ee gutt beschäftegt an ech hoffen dir hutt vill Spaass domat.